West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Karbi Cultural Society Tiripi ahin pen patirpi ponsi jutang henlo khei arje, lammet henlo khei achethe, chingrum henlo khei ale pu alamthe en ponsi phongni aphong ke CS kangdang amei kebi pon. Bangso along ongdung lapen prekjam 33 ahavar amei atum chingrumpet pen chingki chethan ajamek deng ponlo. Lapen bangso ateng pensi non kevangji 33 angdeng ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut pusitame alir alon pen katalon pon thekji aphansi ningkan isi pen phongthom iphong kangdang amei bi ponlo pusi than pachini pon. Bangso amei along alohi aman pen EM Surjya Rongphar, MLA Rupsing Teron, anparta prekjam prekjam ahavar amei kethe keding atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. Chiri abang tulong pidun, lapen dak Hamren havar, jutang havar amei, meiphu, kongchun bang chenglok, kadokave bangphu bangphi do-an. Lapen mo pen luna luna pardun munsepi, munsepu do-an. Kadokave aphan ta neli pen kardom pajirlo, kardom. Alamthe abang ke chethan oji ason avelo, kenangsot an alamthe mo pen chethanlo. Sab isi hini keklar ke alam tame mo pen itum lang klar long thailo pusi neli ning thelo. Kaprek kechethan lonang alam. Karbi Jutang Asong kangdang amei pu dak Nijang Karbi Anglong nangpadochenglo, lasi dak kita bidisar apu pen gunai pro lasi tongdun nanglo, lasi pini dak kachetong melo, lapen mohet jong barim meiphu paklang lahelo, je kangdang amei along kachetong jong nei ke pini amei henlo pu alamthe 36 angbong pen 33 havar amei atum chetonglo, lasi chethan ason ason alam chethan longlo, pini report si pi longlo, lalo. Lasi neli dak bidisar ason pen pen nangdunlo, pi sitame isi department hoi pen ajahak alam neli chethan dunlong, lahenlo je Art and Culture lapen Cultural Affairs Department pen kenang an isi Karbi Jutang Asong pen cherap lok si keklem nang asai do, halaso keklem nang angbong ke Taralangso along penang ke-ongdung festival aphan zonal camp ke becheng lok nang dak museum, Simsri pusi pulo, Simsri ahem keparjap nangji pining budget mas dengpon laplo. Dak dolo pen ako kaprek penang an hala zonal camp along kedo de kopi kopi kitung kedang ahem taho lapen hala chinglu chingki ahem kopi kekim pini aphan neli along penang kedengpon do, lahai dolo lapen anparta me angtan dak Taralangso pen angtan aphan sitame sai hem kekimpi pu Borjan aphan lapen Anam Langpi lapen komat aluna pali an neli klempon dak asabera budget pen dengpipon longlo. Lasonlo, lason haksi ako isi abangke Cultural Affairs Department pen kedeng. So havar so Rong Aje mesen pen kepachun ponji aphan abangsi itum hala kachepinkhat alo do, laso items ko-an doma, kedun kan doma, laso aputhaksi itum kachingvai, lasi ladak isi hini, pine lele pachet pacharan itum non chepale si pini amei ke lahai si chingvai ponlo. Non la record ateng ke 33 ke kesengtang dolo. Karbi Anglong pen la prek pen. Laso amoin pen mo si ko-an dong nangchetong ini bang inom bang pu dak thekthedetlo, ta a-list ateng ke 33 itum kesengtang dolo. Si la nangdun-e aphan si itum ke bor-i pu nangpadun-et thekji aphan abangke. Ladak danger so aklam. Dak abangke isi abangke kalanglo phurkimo lo ladak abangke athe la havar amei pen a festival kepadocheng ke la danger so aklam longlo. Lasi non dak abangke kachini ateng abangke dak Hamren havar amei atum si ladak kadokave kelang chari aphan arpu enlo pulo. Si ladak abangke ladak mo itum ahin mena kacherap lam pini kenangsot ri abangke chingki chethan long itum ta dodunpo. MP scheme kevan thekji aphan, MLA scheme, bak CM pen tame ha kevan thekji aphan. Jo lahai abang itum government ahin ta cherap chiri pensi chingvai dun pensi ha kevan nangkokpo. Lasi dak itum un-an abang cherapdunpo ta laso danger so aklam tame mesen pen tang aklam kepamanji aphan abang itum kadokave ta lake cherap chiri dun ini pasi.